Wasikie watu wengine sasa wanapiga ile ngoma ya nini? Ya vita. Hatutaki vita. Tunataka amani katika taifa letu. Wakenya wanataka amani katika taifa lao, ama sivyo? Shetani, shetani na unafiki. Sisi hatutaki vile vile maneno ya nini, ya hasira na matusi. Wewe kijana, heshimu wale ambaye ni wazee wako, heshimu watoto, heshimu akina mama. Unakwenda kulaumu mama ambaye hana hatia. Mama anaweza kuwa nyanya yako. Wewe unatoka kule unaongea kama mtu ambaye sijui ni wazimu. Na wewe ni mtu anatakana iwe ni honorable member of parliament. Hiyo ni iko kitu honorable. If a honorable member behaves dishonorable, it is horrible. So we tunalaani wale ambaye wanalaumu watu ambaye inatakikana wapewe heshima katika taifa letu. Hatutafuti msaada. Let it be known. Watu wanakuja hapa, wanaweka watu kwa maholi, wakiwaambia vile watakavyofanya. We are looking for partnership so that we solve our own problems from within. Tuingie hapo ndani, tutatue shida zetu tukiwa sisi wenyewe hapo ndani. You know? Watu wanaongea hapa story mingi tu. Some people have the audacity of even saying ati Taita Taveta ni hustler nation. Hati hapa tena wakauliza, "Joho yuko wapi? Ruto na sijui anafanya nini?" My friend, this region is solid and sealed. Wageni wataingia, watatoka, but let me assure you, you are not the first. Kulikuwa na wengine zamani, lakini when push comes to shove, we know what we need to do, my friend. Na alafu sisi ni werevu, tumeamka, sio wale wa zamani. We will not be the menu. We will not be what you eat on the table. We will eat with you, my friend. Ukikaa meza hiyo, tunakaa meza hii. Kuku ikija kamili, unakata nusu, tunakata nusu. Ugali ikija, unachukua robo, tunachukua robo. Si namna hiyo? Sio uje hapa utuambie utatufanyia, tutafanya wenyewe. Alafu mimi naangalia watu wanazungumza. Today I just saw a tweet, somebody saying, "Hustler Nation, Hustler Nation is not about an individual, it's a movement." Let me tell you, first of all, find your own time to go and define the word hustler. Kwanza. Pili, vile wao wanataka kuisema, and we must speak it as it is, ni kwamba ni watoto wanyonge wa maskini ambayo wamekuja pamoja kwa niaba ya maskini wengine. That's how they put it. Sisi wanyonge, maskini, mahasla kimtaani sasa, tumekuja pamoja kuwakilisha maskini wengine. Mimi sijawahi kuona maskini ambaye anaruka na mahelikopta mingi kama hayo. Sijawahi kuona maskini anaishi katika nyumba ya mabilioni. Sasa kama ataka kweli kuwakilisha maskini, anza kutoa hicho ulicho chako. Sema, "Kuanzia leo, hii nyumba yangu ya Sugoi hii ya bilioni sijui kadhaa, nasema maskini wote wa Eldoret waje walale hapo ndani." Really? Kama kweli wakilisha maskini, fungua milango, maskini wa Eldoret walale wapi? Sugoi. But you cannot come and tell us twasimamia maskini na ufisadi ambaye umeubeba wewe, hakujawahi kutokea mfano kama huo. Sisi, our politics, we want to know who is this partner. Tutaongea na yeye mambo ya maji. Who is this partner? Tutaongea naye mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya huduma ama dignity ya utu, mambo ya miundo msingi, together. There is so many conversations that are ongoing now. And I like what Mwarumba said. Ugatuzi umetubadilishia maisha kiasi kikubwa sana. So Mwarumba, as you go back to the Senate, there is the discussion on formula. I believe we need to have a win-win situation. So mwende muzungumze, resolve these matters as soon as it is possible. Expedite whatever you are doing today so that counties zianze kufanya nini? Kazi na zilipe watu mishahara. Listen to all voices. Listen to both sides of the story and make a decision from an informed point. Kwamba umepima, umefanya, umeangalia, and you look at the broader picture. Let me say that we are in 2020. We want to be in government, completely in government in 2022. So we want you to learn to accommodate everybody. Go and listen to everybody. And whatever is of value and that makes sense, musikize. Na mukumbuke, tumetoka mbali, hapa mpaka 2022 ni karibu, na baada ya 2022 tunaenda mbali. Mmenipata hapo? So we need allies, we need friends, we need to form alliances, and therefore sometimes we need to find a balance. We need to find a balance so that mwingine asione kama ameonewa na mwingine ameone kama ameonea mwingine. Sijui kama tumekubaliana. So as you go to engage, jaribu mnavyoweza, mutafute suluhisho muafaka, ndio Samboja aridhike na Wa Iria aridhike, and all of us as a people come together. Sijui kama tumepatana? Eh? Ndio tusiwe kwamba stalemate, stalemate, stalemate. It is a shame that we are unable to resolve such important national issues as fast as we can. Jambo limenikera kwamba hapa Taita Taveta kuna watu tangu wazaliwe hawana hati miliki ya ardhi zao. Nikashangaa, inawezekanaje? Kwa sababu na nimesikia kuna jirani yenu moja ameingia Taita Taveta juzi, tayari amepata title yake, tayari ameanza kuandaa mikutano kule. Nikashindwa, huyu alipita wapi kuchukua hii title? Angesaidia, kwa sababu sisi baba anatuambia kila siku kwamba kiongozi mzuri anakula mwisho. Imekuwaje wewe umepata title na watu walizaliwa hapa hawajapata? Angeanza na nyinyi. Na sisi kama chama tumesimama, tumeweka msimamo wa mambo ya ufisadi, kwa sababu hatutaki mambo ya ufisadi Kenya hii. Ilikuwa pale nyuma kiongozi wa tangatanga akisimama kila mahali anasema, "Oh, stima, maji, barabara." Inakuwaje? Kwani hii maji ya Mzima hajui kuna maji inafaa isambazwe? Stima nimeambiwa na mheshimiwa hapa kuna mahali haijafika. Kwa nini, stima gani alikuwa akisema? Cha kuudhi zaidi, wamegeuza matamshi yao. Sasa siku hizi wakiamka ni kuwatusi kina mama zetu. Baba, wewe unajua ukitaka kukosana na watoto, shika mama. Sasa sisi kama vijana tumesema tutashikana na kina mama zetu, wale ambao walitusi mama zetu. Sisi tutaenda kuchukua apology kwao sisi wenyewe kwa niaba ya mama zetu, kwa sababu haiwezekani. Sisi Wabukusu tunasema ukikunja ngumi hivi, upige titi ambalo ulinyonya. Hata muweke hawa mabishop, muweke hawa masheikh, hiyo laana hata ukiombewa miaka 10 haikwishi. Kwa hivyo ile laana ambayo kina Sudi wamejiletea wao wenyewe, hiyo laana haitaisha, lakini sisi kama vijana tutachukua apology kwa lazima kwa ajili ya mama zetu, wataitoa.